cɛ nɛ riɛn wä diaal mɔ cäŋ kɛ thɔŋ. Thilɛ report mi di̱i̱t mi ba bɛ lan ni jɛ. Ta̱a̱ kɛ mɔ yɛ kɔr mi nan. Cɛ na jiön nɛ walɛ mɛ. Go̱o̱r bä wur in cɔal ɛ garɛ mɛ, ɛ Rɛɛ Col, Rɛɛ Col Gatluak, ɛ Rɛɛ Gatluak Col. His both name is working, Rɛɛ Col Gatluak kɛ Rɛɛ Gatluak Col. So go̱o̱r bɛ respond, kɛ respond mɛ tɔt go̱o̱r raan. Cakɔ tekɛ tu, cakɔ tekɛ almost 4 years kɔnɛ jɛ. Every time la moc ŋa attack. La lueek jɛ kä jɛn cɔ nyaal, la lueek jɛ cɔ nyaal dee yɛ, wurɛ ba bi moc respond one day. Ca yɛ go̱o̱r bi moc respond tɛ di fany. Ji̱n, ley mi cɔal a gak cɛ gɔaa. La lueek jɛ ley mi cɔal a gak ɔ bi rɔ yɔr ŋä cɛ la gɔaa. Kuay lɛ go̱o̱r bɛ respond kä tɔt cuɔr a gak ŋä yɛ na cɛ yɛ kueth. Liɛŋ a jɛ history mi ba lar kä kui̱. Dɔŋ bɛ wä liŋ, kä dɔŋ bia liŋ in. Rɛɛ Gatluak Col kä dɔŋ bɛ wä liŋ. Nɛnɛ thirɛ dee politics kɔnɛ Rɛɛt. Mɔ ɛn ɛ jɛ respond cɛ gɔr nɛ bɛ Rɛɛt bɛ respond. Rɛɛt wee kiɛ bi nɔŋ in ci ram ma nɛy tëë kɔn ɛ cä kɔn kua ruac kɛ naan kɛ 2020. Ni cakɔ gaak kɔn ɛ nyɛrɛ kuɔ ciɛ lat kuɔ gaak kɛ. Ci ram mi ciɛ dee nyɔn nɔŋ mi ci gaak ŋä mi kɛk ɣä. From 2020, mani mi can la 2026, ɛ ta̱kɛ 6 years, thil ram mi mɛ moc respond. Kä thil ram mi mɛ jiɔ bi moc business and support kɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö ŋän cɛ na luee gaar, ɛ gaar cɛ gɔaa. But for all those 6 years, kuɛ ji̱ Rɛɛt ca dhal ɛ la̱t. Kä Rɛɛt thil ram dee mɛ wä leny ɛ Rɛɛt kɛ la̱t. Ram dee wä leny ɛ Rɛɛt kɛ la̱t thil kɛ jɛ. Lät ni kɛ la̱t rɛɛt ɛ pi̱c. Lät ni kɛ la̱t la lät kɛ Rɛɛt. Lät dee lɔŋ lät. Rɛɛt puɔ̱nydɛ, ɛ wut. Dak ruacdɛ, di̱t ni gaatdɛ, di̱t ko̱rɛ, dak ruacdɛ. Dak ruacdɛ, di̱t ni gaatdɛ. Ko̱ jɛn ɛ Rɛɛt. Di̱t ni gaatdɛ, dak ruacdɛ. Rɛɛt Gatluak, history mi cä liŋ kä na liɛŋ jɛ kä na bɛ lar yi̱t kä na cä kɛ la cä kɛ kulɛ kä na. Rɛɛt Gatluak mëë tuɔɔk bɛ tekɛ mëë kɛlɛ. Mëë kɛlɛ kɛnɛ bi ciëndɛ kɛnɛ kɛ Nebraska, kɛ Omaha, Nebraska, mëë kɛlɛ kɛnɛ bi ciëndɛ. Mëë kɛlɛ Rɛɛt jɛnɛ. Rɛɛt mi ca juɔc ciëndɛ nɛ ji̱n, can bi ti cäŋ kɛɛl ban cieŋ banɛ da̱a̱k. Ji̱n bi nyuur kɛ nyuur ba duɔɔk nɛ gaat cäŋ. Ko Rɛɛt Gatluak nhɔk gaatkɛ. Rɛɛt Gatluak nhɔk gaatkɛ. Ko nhɔk gaatkɛ. Cuɛ jɛ muc kɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ma ci lɔc jiɛk ko ca jɛ cik can bi cäŋ kɛɛl. Mi ci kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko nhɔk gaatku. Ji̱ Rɛɛt ko nhɔk gaatku. Ko ma ji̱ Rɛɛt ko bi tɛ gaat. Ɛn ikul nɔnɔ kɛ America mɛ gaat. Ɛ wä bikɛ bä gɔɔ bikɛ la na. Ca idɛ bɛl thin nɔnɔ ji̱ Rɛɛt. Ɛ ko ca idɛ bɛl thin. Ko ji̱ Rɛɛt bä kä go̱o̱r bi tɛ gaat muɔk ca idɛ bɛl thin. Rɛɛt Gatluak nɛ ci macakɛl nɛ kɛ, cikɛ ŋuan. Jɛn tɛkɛ diɔ̱k ti cɛ la̱t. First liɛŋɛ jɛ gɔaa palɛ rɔ piny. Tɛkɛ diɔ̱k ti cɛ la̱t. First cuɛ jɛ a tɛmɛ ni ɣöö nɛ bar mi di̱i̱t tut mi di̱i̱t jɛn bärɛ tut mi di̱i̱t kä tut mi bär mi di̱i̱t tut mi dhou kä bärɛ. Jɛn guiyɛ rɔ mi cɛ rɔ wä ŋa̱a̱p kɛ Abil. Derɛ Abil derɛ put. Rɛɛt Gatluak. Mi yɛ rɔɔdɛ mi cɛ rɔɔdɛ ŋa̱a̱p kɛ Abil. Derɛ Abil derɛ put. Cu Rɛɛt Gatluak cuɛ jiɛɛn. Cuɛ rɔɔdɛ wä koc ji̱n dhi̱i̱r, ji̱n dhi̱i̱r na la yɔ̱a̱c kɛ thor biɛlä. Cuɛ wä kɔ jɛn dee rɔ ŋa̱a̱p kɛ jɛn. Mɔ cɛ wä mɔ jɛn wä ji̱n dhi̱i̱r wä kɔ kɛ wä dukän mɔ. Ca thiee gua̱n dukän ti kɛ arbiɛ mi muɔ̱n. Ti kɛ arbiɛ mi ci muɔ̱n mi dee wä yɔ̱a̱c. Gar la wa dee ti moc la wa thok yɛn moc thin. Jɛn a jɔk ar ŋän caŋä dee ciöt police ɛ ji̱ dukän kä ŋän wa gɔn jiön kɛ go̱o̱r ji̱n dhi̱i̱r mi dee wä ŋa̱a̱p rɔɔdɛ. Ca jɔk ca lat nɔnɔ. Ku lat nɔnɔ bi rɔ moc kɛ riɛk ba yɛn ɛ kumɛ. Ca jiɔ ciɛ dui̱r. Cuɛ wä ɣɔɔ. Cuɛ nyuur. Cuɛ rɔ nyɔk ɛ car. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä thok yiër. Yiër nan tekä Omaha. Yiër nan tekä Omaha mi ŋäc yɛn mi thiek kɛ matar. Cuɛ ŋäc yɛn ji̱ Omaha. Yiër nan thiek kɛ matar mi ɛ cop thi̱n ɛ Rɛɛt Gatluak. Cuɛ but ɛ jɛn i̱ wɛɛrɛ cuɛ wä rɛ yiër kä jɛ tut mi bär kä thokɛ Rɛɛt nan nɛn ɛ jɛ tut mi bär kä thokɛ. Cuɛ wä kɔn rɛ yiër. Rɛɛt Gatluak cuɛ kɔn rɛ yiër, Rɛɛt Gatluak cuɛ kɔn rɛ yiër. Mɛ yɛ kɔn rɛ yiër ca nɛn ɛ bol diɛth ni ca wä ya jɛn kɛ ram mi a rɛ yiër mi a ci kɔn rɛ yiër ram mi a rɛ yiër. Kɛ yiër nan la derɛ jiɛth dee wä ni kui̱ kɔn tut mi bär kɛ yiër nan cɛ luäŋ. Biɛ kɔŋ rɛy yiër. Biɛ kɔŋ rɛy yiër dɛ nɛ mi ca nɛn lɛ li̱i̱r kul mi riɛn kɛ jɛ cuɔɔk gɔk. Ŋuɔ̱t rɛ kɛ luaak wä nööŋ. Ca jiök why? Ŋu wec ji̱ rɛy pi̱i̱n ɛmɔ? Cɛ wee my wife, my kid don't like me. Me no more future. Ca jiök ka i̱ yɛ. So ca ŋa̱c ɣöö nɛ jɛn ram mi go̱r ɔ bi rɔ nä. Ca nyɔk ɛ päl. Kɛ bol yɛn ca naŋ cäk. Dhɔr a dham la wee nyuth in ca kuŋ piny nyuur. Ɛ kua bi guɛc kɛ raan wi̱cɛ jiɛth wi̱cɛ gɔaa. Thilɛ wi̱c mi jiɛth wi̱cɛ kärɛ yɔ̱ŋ. Guɛc kɛ wi̱cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm yɛn wärä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm walɛ kɔn ɛ rɛɛt. Ca guic wi̱cɛ gɔaa rɛɛt. Wi̱cɛ jɛ jiɛth. Ca rɛɛt ca nyɔk ɛ naŋ. Ca kueŋ cäŋ. Cɛ ku car. Kä min dee a lɛl a rɛɛt rɛy tëëkädɛ min dee a lɛl dee a rɔ näädi. Cɛ liŋ la wä na Alaska. Ɛ kä Alaska ɛ bä bin ko yiër ɛmɛ cɛ kɔw thi̱n. Ca jɔ cɛ wi̱i̱ Alaska cɛ dee wä kɔw thi̱n mɛ cɛ wä yiër kä Alaska kɛ cɛ wä yiër kä Seattle cɛ dee kɔw. Cɛ guic cɛ dee kɔw yiër. Ci rɛɛt. Cɛ wa. Mëë cop kä Seattle. Jɛn wä yiër ko dee rɔw nä. Ko jɛn dee rɔw nä yiër rɛɛt. Rɛɛt mëë cɛ wä yiër mëë cop. Mëë cop kä Seattle. Ci wä jiɛk kɛnɛ ciek mi ɣal i̱ Nyaluak. Ciek mi ɣal i̱ Nyaluak nyɛ Gaajaak. Cikɛ wä jiɛk kɛnɛ Nyaluak ca jiök ŋuan nɛ wanɛ mɔŋä dhɔr Nyaluak. Ci rɛɛt. Cɛ wä dhɔr Nyaluak. Wä ci rɛɛt cɛ wä dhɔr Nyaluak ɔ. Ca kɛ pathalo Nyaluak, ca kɛ thol cikɛn nä. Ca kɛ moc kɛ kuɛn ɛ Nyaluak. Ci Nyaluak kɛ moc kɛ nu. Ci rɛɛt, cikɛ mit. Ci rɛɛt cɛ wee ko, cɛ wee kɛ ti tëë duɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ kɛ Nebraska. Ca kɛ wä ko mi nan la yuɔr kɛ nɛ Nyaluak, ci Nyaluak kɛ moc. Ci rɛɛt cɛ mal. Cɛ wee ŋän dee tɔy ŋän cɛ cuuc. Ca naŋ duel mi te dhaŋ mi di̱i̱t ɛ Nyaluak, duel in di̱i̱t te dhaŋ in di̱i̱t in mi wä ci rɔ dhaŋ mi. Kɔ nyan ni Nyaluak. Nyan ni Nyaluak ŋäc kɛ lɛ. Ŋäc jɛ bɛ duel pap di. Nyaluak, duel Nyaluak na la nɛn ŋäc pap dee gɔaa Nyaluak. Nyaluak ŋäc pap duel. Ca duel ya pap ɛ gɔaa Nyaluak, kä duel ca muc ni Pakur ɛ Nyaluak. Duel ci Nyaluak rial la kä cɛ muc ni Pakur ɛ duel. Mi ɛ muc ni Pakur duel ni cɛ niɛɛn, ci rɛɛt kɛ luaak tɔ̱ ci rɛɛt niɛɛn. Mëë rɔn, ca ba̱ny cieŋ gat mëë rɔn, ci Nyaluak gat ca wä ni yɛn bɛ niɛɛn, wä cɛ niɛɛn ca ran ker. Ci rɛɛt cɛ niɛɛn. Mëë ni ker kɛ gua̱a̱r da̱rɔ, ci ruac kɛ ni Nyaluak, ca rɔ liŋ. Ca jiök Nyaluak gat maar ŋu mi luɔ̱ny ji̱n kä Nebraska wi̱i̱ yiër ŋu wee ji̱ yiër ɔ. Cɛ wee ŋän wa yiër kɛ wee ŋän puɔ̱nydä. Wakä ti ŋuan cikɛ jiɛ ciek cäŋä lo̱c ciek cäŋä moc katharɛ. Cä gaat cä kɛ pieth kä ciek cäŋä moc katharɛ cäŋä lo̱c rɛy gan. Ca jiök wa kä nɛ di lo̱n ɛ nɛn ɔ jɛ di lo̱n. Ŋän ciek kä Nyaluak mɛ ŋän ciek bä. Ma ci dee lo̱c duny ciek mi ma ŋän Nyaluak ŋän ciek. Ɛn ɛ nyɛ duny ciek ɛn dee naŋ yiër bi rɔ wä nä ɣän a rɛɛt cu rɔ lɛ wä nä. Ŋän ɛn ŋän Nyaluak. Rɛɛt cu lɛ wä nä gat maar cu lɛ wä yiër bi wä li̱w. Ŋän ɛn ŋän Nyaluak. Ci rɛɛt ŋuɛ ɛ thäm. Ŋuɛ ɛ thäm. Ci rɛɛt. Cɛ te kä Seattle. Kɛ nyuur kä Seattle dhɔr Nyaluak. Ci nyuur kɛl kɛ nɛ Nyaluak. That's a first step wala kä kɔnɛ rɛɛt. Wala ka kɔnɛ wä rɛy kɔnɛ rɛɛt kɛ bɛ nyɔk liɛp bɛ rɛ nyɔk ruac. First step wala kä kɔnɛ rɛɛt. Rɛɛt ner ni ji̱. Ŋuɔ̱t ɛ kan wä wuɔth ner ni ji̱. Nɛnɛ ner ni ji̱ kɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ kan wä wuɔth. Rɛɛt Gatluak ɛ wur mi gɔaa cɛ te kä Seattle te ti pa̱ny kɛnɛ Nyaluak nyuur kɛ ciën yɛn. Riɛk ɛmɛ mɛ ca wä pa̱th naath ɛ Nyaluak rɛɛt dee rɔ rɛɛt mɛ dee rɔ yuɔr yiëë dee li̱w ca wä pa̱th naath ɛ Nyaluak. Riɛk ɛmɛ ca pa̱th naath ɛ nyaatdɛ ni Nyaluak riɛk ɛmɛ Nyaluak riɛk ɛ ci pa̱th naath ɛ ci naath pa̱th riɛk ɛmɛ cäŋ ɛ ni jɛn ca bi luäŋ ɛ nuɔrä riɛk ɛ nan tɛth mi cual ɛ rɛɛt. Riɛk ɛmɛ ci wä pa̱th naath ɛ Nyaluak riɛk ɛmɛ jiɛɛk. Riɛk ca pa̱th naath Nyaluak cärä ni kɛ ciëë dan ɛ kɔɔr rɔɔdɛ pa̱th lɛt. Mëë la jol lɛt mëë jol lɛt ni nɛ ŋän bi bä mi̱em ku bä mut. Cɛ lɛt jɛ lɛt yom mi̱em ku bä mut gatdä gatdä bɛ rap bä dɔaŋ dan ɛ pa̱th lɛt. A gatdä gatdä bä mi̱em ku bä mut bɛ bä mi̱em ku bä mut. Cu lɛt ben cu lɛt bi nyuur kiɛrɛ kɔ muc kɛ mut ɛ mut ɛ lɛt. Bɛ pee mɛ la mut ɛ kɛ lɛt bɛ mut bɛ ŋa̱c rɔ yɛ thuɔɔ. Bɛ rɔ nyɔk dony pee bɛ rɔ nyɔk dony bɛ dony pee mɛ gua mut ɛ pee mɛ dony. Ma di cɛ kui̱ yɛ ka tɛɛr yɛ. Wä kä bɛ cuɛ ma jɛ ma di cɔl ŋä ji̱n mi nan. Ka ilar bɛ bɛ cɔl ŋä ji̱n bi wä jɛ bɛ mut. So bi man di̱t ɛ mut, man di̱t ɛ cu la mut ɛ ti di̱t ɛ bɛ ti mut ba ri nyɔ dony. Bɛ ti nyɔ la kui̱ ba ri nyɔ dony. Ya jiɔ man di̱t cu rɔ nyɔ päth raa lɔrä. Mɛ ya päl ɛlɛ. Ɛ jɛ riɛk tëë kɔn kɛ rɛɛdɛ. Cɛ luaac cɛ na wä path mi dee wä muay yiër. Cɛ na path mi dee, cɛ na path mi dee wä muay yiër, mi dee rɔ wä na yiër, cɛ path da̱a̱k ɛ nyɛ luaac. Nyɛ luaac nya maar nya dee ŋu päth na riɛk wä. Nyɛ luaac nya dee ŋu päth na riɛk wä, kä liep ni nya dee. Riɛk ɛ dee rɔ wä na yiër. Ɛ ŋu päth nuɔ̱ɔ̱r riɛk wä. Nuɔ̱ɔ̱r ji̱ kɛ path riɛk nyɛ luaac. Nyɛ luaac ci nuɔ̱ɔ̱r ji̱ kɛ path riɛk. Ci nuɔ̱ɔ̱r ji̱ te riɛk nyɛ luaac nya dee. Ɛ ŋu. Riɛk ɛmɛ. No̱ŋ ɛ nyɛ luaac. Ɣöö ba kueth walɛ rɛɛt kɛ riɛk run. No̱ŋ ɛ nyɛ luaac. Nyɛ luaac nya dee. Ɛ? Ci na dee pa̱a̱r riɛk nya maar. Ɛ jɛn walɛ mɛ. Ɛ tep. Mɛ kɔn ɛ wuri cɔal ɛ rɛɛt. Kɛ luaac. Ner ni jɛ. Kɛ lar ni ɛ lär kueth jɛ gɔaa. Lar ni jɛ lär kueth jɛ gɔaa. Bɛk rɔɔnɔ ni cɛ tha̱a̱n ɛ ku lɛp. Ŋot ɛ ka wuɔth ka kɛn ɛ lɛp. Ka tin ɛ bɛy ni kɛn ka kɛn ɛ lɛp. Lɛp ni ti ŋɔw kiɛn. Rɛk ɛ luaac wur mi gɔaa cɛ rɛ mi cɛ kueth yɛ. Cɛ rɔ dee näk kä diɔ̱k, cɛ rɛ mi cɛ kuën yɛ. Mi kiri kɛ liŋ bi lo̱c jɔw kɛ tep. Yɛ wä jiɛ rɛɛt kɛ luaac, cɛ rɔ dee näk kä diɔ̱k. Kä ciɛ wä jiäk wi̱cɛ. Rɛɛt ci wi̱c jiäk, rɛɛt gɔaa wi̱cɛ. Lakin ci jiäk lɔcɛ emotion. Te pa rɛɛt mi bu ruacɛ. La put jɛ kɛ leth kɛ emotion. Mi bu ruacɛ, mi bu ŋɛ̈nyɛ. La put jɛ kɛ leth. Bia nɛn walɛ mi wee bɛ raar, bia guɛy jɛ, guɛy nhiamdɛ gɔaa. Bia nɛn walɛ nhiamdɛ yɛ put ɛ leth kɛ emotion. Kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c yɛ rɛɛt. Nhiamdɛ walɛ bɛ put ɛ leth, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Nhiamdɛ walɛ bɛ pun ɛ leth. Kuɛ bi wee respond walɛ. Kuɛ respond ka dee rɛɛt. Cɔ nyaar dee rɛɛt. Kuɛ respond walɛ. Hey. Diali gini diali walɛ respond kɛ rɛɛt ni walɛ. Diali. Ɛ jɛ rɛɛt Gatluak. Jɛ rɛɛt Gatluak cɛ lar. Rɛɛt. Wärɛ. Media mɛ. Jɛ ni ŋäth kä media mɛ cɛ gɔr. Cu kɔn go̱r wä nɛnɛ ban wä farther than that. Ci ŋä lat ti nyuuk dee ci lat cɛ kɛ liŋ. Kɛ ci lat nyin kä te pa̱ny bikɛ wä liŋ. Cuɛ go̱r. I'm not the easy guy. Mä la go̱r kɛ. Mëë ca go̱r nyan na yɔk nyan na cɛ dee nyɔm ɛ cäŋ walɛ bɛ kueth cäŋ mɛ la wä dirɛ. Cɛ dee nyɔm ɛ gaŋ. Ca go̱r nɛy tɔ̱ ca raan dee nhɔk bɛ gaŋ. Cu pen ni man ka tuɔm. Man ka tuɔm dhiliŋ kɛ. Ŋut cäŋdɛ bɛ moc kɛ cäŋ bɛ gɔr walɛ mɛ ŋän bä ruac kɛ kui̱. Kɛ kui̱ man ka tuɔm dhil liɛŋ kɛ. Man ka tuɔm dhil liɛŋ kɛ. Mua but ba kɔɔru. Bä ciöt bɛ lat kä bi kuɛn ti nyin ŋuan. But then ca yɛ go̱r ŋä luɔth ciaŋ luɔth man. Ca yɛ go̱r ban ka kɔ kɛ ji̱. La bundɛ tɔaŋ kueth ni ŋä lat ŋu. But thiɛ mushkila kɛ ji̱. Ji̱n tuɔŋ bɔ. Man Katum dhiliŋ kɛ. Mi wa nööŋ Katum. Man Katum dhiliŋ kɛ. Jɛn a kä wä ma wä nɔ man Katum dhiliŋ kɛ. Kä wɛ nööŋ Katum dhiliŋ kɛ ni dan bä gat ca cɔt Katum dhiliŋ kɛ. Katum dhiliŋ kɛ wi̱i̱ nööŋ. Cu nam mi mɛ cakɛ näk kɛ jɛ. Ji̱n mi wa but ba kɔɔru. Bi na dial luk kɛ tök. Ba idol na dial. Ba idol ma jiök kä Nebraska. Ba idol ma jiök. Ŋän ca yɛ go̱r ban gaa. So cä pen wä nɔ. Cu pen ɛ Boreal. Boreal nani ca lo̱m ma cɔ caŋ kɛ. Ɛn cä gak kɛ Boreal. Ko bɛ Boreal a pith ɛ dɔɔr. Ɛn cä gak kɛ Boreal. Cu pen ɛ Boreal nan cäŋ ɛ bä rɔ nyɔk ben kä jɛ mɔ bä. Bä kuën nyin kɛ. But ŋän ca bä kɛ kui̱ Boreal, kä ca bä kɛ kui̱ man dhil yɛn. Cɛ kɛn kuɛn, kuan lar kɛ lär kɛ ɣöö, it's my warning to you, please. Cuarɛ ŋä gor. Cuarɛ ŋä gor. I'm not a easy guy. Cä ŋɛ̈ny, cä gak tiŋ ciɛ kueth, cä la ŋɛ̈ny. Kä cä gak kɛ raan tiŋ ca kueth raan, cä la jiön a wuni kueth cä gɔaa. Cä gak kɛ cä ŋɛ̈ny, tiŋ ciɛ kueth. Kueth iŋ, bul dɛŋä tɛ nɛ, dɛŋä tɛ di di. Cɛ kɛn kɔn baŋ jakä wun ni ɛ ba käp ni kɛ. Takɛ good spirit mi la nyuɔrä kɛ kärɔadä bɛ go̱r wä bä kɛ liŋ. Bä lueeni ni yɛ yɛn kɔn kueth ŋä. Ciötkun ka thi̱n cä kɛ li̱th. Kueth ni yɛn. Cu pen man ya puɔc kä Australia cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ba loc ba man ci rɔ puɔc kä Australia. Raan tɛk Australia yiërɛ kɛ dian ci dian cuŋ puɔ̱nydɛ. Yiërɛ kɛ dian ci dian cuŋ puɔ̱ny yɛ pak in puɔ̱nydɛ. Gar nan te Australia. Bɔ yɛ pak puɔ̱nydɛ yi̱rɛ kɛ dian ci dian cuŋ puɔ̱ny dian Australia dian yɛ wä thilɛ dian mi gɔaa puɔ̱nydɛ. Bä cap dɛ jɛ. Mi wa but ba kä jɛ. Ciɛ kɛl bɛ bɛ lar yɛ. Mi nan te kä Australia, mi nan yiër kɛ dian dian thilɛ dian kɛ rɛ ɣɔn kä Australia. Cɛ ɣɔn ma dian man. Cɛ ɣɔn wä yiër kɛ dian kɛ dɛ ciek kɛ kɛl cɛ ŋɔa ŋot ɛ puɔ̱nydɛ bɔ yɛ pak. Bɛ bɔ yɛ kɛ puɔ̱ny ni mɔ. Bɛ go̱o̱r bɛ jiɛ cäŋ kɛl bɛ la naath. Ko ti kä Australia ji̱n president tɔa bä ku jɛ riɛr ji̱. Ko ji̱n ji̱n jɛ Ciɛ ɣɔn kɛ dian aman cɛ gɔaa kɛ ji̱, ciɛ ɣɔn kɛ thabuni cɛ gɔaa kɛ ji̱, ciɛ ɣɔn pua̱a̱k kɛ ŋu cɛ gɔaa, ciɛ ɣɔn yiɛr, ciɛ ɣɔn ma dhie thim thim. Ciɛ liŋ ca wä yiɛr kɛ dhie thim thim. Ciɛ liŋ ca wä ciɛ ɣɔn wä bi yiɛr män dhie thim thim. Kuɛ yɛ ɣɔn path din cikɛ te puɔ̱nydu, ca puɔ̱nydu käp ɛ kɛn. Ciɛ ɣɔn man dhie thim thim cɛ gɔaa puɔ̱nydu. Cäŋ a bä but ɛ ba yi bä lɛp raar ɔ. Gar maar. Bi jal a cuɔ̱ŋ yɛrɛ kɛ bath. Ku nyɔk ɣöö bi ɛ kueth. Min ca yɛ go̱r bi kueth. Kä ca yɛ go̱r ban kueth. So ŋuɔ̱t yɛ ciötdu bi lat. Ruac jɛ walɛ mɛ kɛ kui̱ rɛl kɛ luak, kui̱ rɛl kɛ luak ya te 4 years. La depɛ ŋä biɛtdɛ. 5 years almost. Ɛ 6 years la depɛ ŋä biɛtdɛ. Rɛɛt. Wurɛ. Nyieth cɛ gɔaa kä ruac mi jiɛ cɛ gɔaa. From today, stop. Stop. Ji̱n käp rɛ cuɔ̱ŋ nɛnɛ politic. Ma gakɛ kɛ ni jany cɛ gakɛ ji̱. Ka but rɛɛt ka ciötdu nöŋ rɛɛt. Ni jany tekɛ thok derɛ respond. Ma cakɛ ni jɛ kɛ ni jany derɛ respond. Cu la wi̱i̱. Wi̱i̱ kä ma kiri cop thi̱n cɛ la gɔaa. Kɛ thok nuɔɔrɛ ji̱ pa̱a̱n gak cɛ idɛ lar jiɛkɛ. But cu la wi̱i̱ kä ma ka i̱ cɔal thi̱n cɛ gɔaa. Min ka i̱ cɔl rɛɛt i̱ bɛ lat ni jɛ. Ka i̱ cɔl rɛɛt i̱ bɛ respond nɔ. Lat ni nyɛ jany, nyɛ jany tekɛ lɛp. Kä politician. Nyɛ jany mi ca kɛ raan a politician. Dee ni raan derɛ nyɛ jany kɛ kɛ politician. Cɛ wee bɛ wä kä politic. Duŋ te nyuuri cieŋ lap ciɛ Riek Machar mi kualɛ wä käp ni jɛ i̱ ciɛ Riek Machar. Di te cuɔ̱ŋ di gak na. Kuɔ man nath. Lakin nyɛ jany a politician. Please. Please stop. Mi go̱o̱r bi ŋä challenge, ŋä challenge political. Cuɛ kueth personal. Den tuaŋ, den tuaŋ, den no cuɛ kueth personal. Cɛ gɔaa. Yala ni kɔla kueth ɛ. Ci mi ni na kä cikɛ thuɔl cɛ jɔ bara 30 minutes kä rɔdiɛn. Mi ni ti kɔn cɛ kan cikɛ thuɔl. Balɛ wä go̱o̱r na news kɛ ta̱a̱ tɛ na piny. Ta̱a̱ tɛ na piny ŋuanɛ wä kɛ gɔw. Cikɛ wä kɛ jiɛk ŋuanɛ wä kɛ gɔw gua̱th in diaal. Kä rɛy lɔkä. Kä wä kɛ gɔw wayɛ da̱a̱ mi wä gɔw rɛy lɔkä. Kä wɛ gɔw. Rɛy ji̱ kä. Kä ji̱ pan ba kɛn muɛrɛ prepare. Amäni ji̱ bi tiɛw. So White Army is doing well. White Army is preparing themselves. Ɛ jɛn di la yɛ well. Kɔn.